Halo teman-teman, kembali lagi di channel Devan Redaba. Jadi di video kali ini saya akan tunjukin merpati saya yang baru beli. Jadi kemarin saya itu beli burung merpati kelabu silver, itu beli jantannya aja. Burungnya masih dibesek. Nanti kita akan tunjukin ke teman-teman seperti apa burungnya. Kita langsung saja ke tempat burung saya di kandang. Let's go. Nah, itu kandang saya ya. Ini kebetulan burungnya di sini. Ini burungnya. Kita lihat, kita intip dulu. Teman-teman bisa lihat. Ini burungnya, burung baru saya. Kita bawa ke kandang. Kita bawa ke kandang dulu. Nah, mau dijodohin sama betina ini sendirian, soalnya ini udah lenjeh banget. Ini juga lagi dijodohin. Ini udah mau dipetil. Itu lagi giring semua yang di kandang, 1 2 3 4 5 6 lagi giring semua itu. Nanti kita latih. Nah, kita akan tunjukin burung merpati yang saya habis beli. Oke, kita langsung saja buka beseknya, kita tunjukin ke teman-teman ya. Ini burungnya kelabu silver. Ini burungnya. Tuh, teman-teman bisa lihat, ini warnanya kelabu silver ya. Kita lihat dari matanya dulu nih. Matanya bagus nih, kuning jernih, kuning merah. Teman-teman bisa lihat ularnya bagus, rapi, rajin. Tapi posisi penjawat depannya itu lagi menjawat, teman-teman. Nih, teman-teman bisa lihat ya, baru segini nih. Tuh, lagi menjawat. Yang sebelah sini udah mulai panjang. Teman-teman bisa lihat. Jadi ini saya beli murah banget, ini beli 25.000 sama temen. Ini burung udah enak banget nih pegangannya. Nanti kita coba jodohin sama merpati betina Megan yang di atas itu, yang tadi mau giring apa enggak ya. Burungnya ini burungnya agak simbah sedikit nih, teman-teman bisa lihat kakinya nih. Tuh, jambrong. Tuh, ini sampai sini ya jambrongnya. Coba kita akan taruh di kandang, jodohin mau apa enggak. Nah, ini blue silvernya, kelabu silvernya udah saya satuin sama betinanya, cuman nggak ada tongnya, nggak ada kotaknya buat naruh obat ngerem, jadi kelihatan banget seperti ini. Soalnya ini kandang baru, nanti kita akan review juga. Ini biar seperti ini dulu, ntar kita jemur kalau udah kepanas sama dimandiin biar cepet jodoh. Nah, ini kita umbar aja yang ini yang burung yang udah mau dipetil, kita umbar aja. Nah, ini kita lepas saja. Kita lepas saja, soalnya ini udah nggak giring ya. Ini kandang belum jadi, ini baru, soalnya kita kurang kandang ya, terlalu banyak burung. Itu betina ternak.
Ini pelontang saya nih, pelontang ini juga lagi ternak. Di atas ada peyik nih, teman-teman bisa lihat ada peyik ya. Lah ini waktu itu yang di bleaching ya teman-teman nih, kalau bisa lihat tuh ya, ini burung yang di bleaching. Nah, ini saya punya peyikan di sini ada 2. Tapi biar bandul dulu soalnya ini baru bekur, belum bandul banget. Ini yang di sini giring semua tuh. Ada 1, ada 2, 3, 4, ini 5. Ini lagi nggak giring, ini giringan A soalnya. Kita lepas saja. Yang lain ini masih giringan B, itu udah A. Yang tadi juga yang lepas A. Sebenarnya ini giringan A, cuman di kemarin itu pas giringan A gak giring, telat nelor, jadi ini giringan B giring. Nanti kita akan latih dulu, soalnya baru mau dimasukin ke giringan A malah nggak giring kemarin. Nah, ini pijikannya ya, dulu udah lihat. Pijikan anakan ini nih, anakannya si bleaching ya. Di sini masih ada di pelontang saya. Soalnya tarung terus kalau untuk nih, saking kurang kandangnya ini nih, saya taruhin kandang-kandang seperti itu. Jadi atas itu khusus kandang ternak ya. Oke teman-teman, sekian dulu video dari saya. Nanti kalau udah burung merpati barunya yang labu silver udah giring, nanti kita upload lagi seperti apa giringnya, bagus apa enggak. Nanti saya tunjukkan ke teman-teman. Oke, sampai jumpa di video selanjutnya. Jangan lupa di like dan subscribe ya. Terima kasih sudah menonton sampai akhir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.